Pangapora, pangapora. Tojjhuwân dâ' towan roma, rama riksa. Saè jhughân Ibu Tini, Ibu Tini. Sasarengan nyabis pamator. Sè èrèng sareng kalènèngan, tor jhughân kèjhung-kèjhungan, kèjhung-kèjhungan. Manapa nèka rama riksa? Rokona pamili. Sè èpen-èpen sè molja Haji Mas. Saèngghâna lèbât ator, korangnga nyampornaaghi. Atas nama pimpinan rokona pamili, Bapak Haji Mas Odi padâ saporana. Sampèyan ma' pon akarja rama riksa, jhughân Ibu Tini. Kellar nangghâ' rokon Lè' sudara sè ngèjhungngaghi kabhâr mola. Lè' Sudarsena majempara rama riksa lè'. Napè polè Ibu Tini, karowa towan romana. Akarja sanonto kellar nangghâ' rokon pamili. Kellar nangghâ' rokon pamili. Pajhât rama riksa, Ibu Tini alako karja. Rajâ-rajâna la marèksan bhunga tadâ' padâ. Lè'-alè' ghulâ, napa polè Ibu Tini, Lè'? Tan-tarètanna sè jhâbâ pon padâ dâpa', antaraèpon Rama Rusman jhughân Mama Nita. Arwah ènaongè ka'dinto bân akrab ta' kapra. Sè sapolo anèko padâ apolong. Pangantanna Ayang Veronica, arwah la bân Ibnu, èpojhi mandhâr jhudhuwâ. Ghulâ arama rèksam, èkanèyadhâ dhulu mola. Dhu alè' Tini, sanongko dâpa' bâktona Lè' Tini. Dhika akarjâ, lar nangghâ' rukun pamili, terbânnya' kajhâlebhânna, kajhâlebhânna. Arwah padâ pèsan sè èkoca' Bapa' Purwaka. Dhu napè polè ka arwah Ibu Ismiyati. Sè sapèsan pon padâ apolong, ngabâs ana' èpangantanè, senneng ta' pon tadâ' padâ. Dhu alè' rèksam, bhungana dhika dhu orèng towa. Lè'-alè' rèksam, atarètan padâ rokon. Alè' Rusnan arwah dâri tana Jhâbâ padâ bâdâ, padâ nyombhâng ka bhunga.